takulandiranso ku Streams of Light chita nalo ndithu Bible, right? Tikuyankha mafunso amene timafunsa okhuza Mulungu amene tikupembedza ifeyo. Funso la namba 13 kubwera pa Mika 5 verse 2 pamene anati koma Bethlehem Efrata ndi wang'ono kuti ukhale mwa zikwi za Yuda, mwa iwe mudzanditulukira wina wakudzakhala woweruza mu Israeli, matulukiro ake ndiwo akale lomwe kuyambira nthawi yosayamba. Mwanjira ina Mika 5 verse 2 nimadabanso tino matentera zamakisa ntchito bwanji kono apapa zichiro afika bwino nako tino Yesu Kristo matulukiro ake kapena kupezeka kwake anapezeka ku nthawi zotani zosayamba. Mwanjira ina anabadwa mu nthawi zosayamba. Okay, tentonene menepa Young's Literal Translation ya Chichewa ikuyamba zona tuno ndipo zotuluka zake nzakale kuyambira masiku akale. RSV ya Chichewa na tuno amene magwero ake ali kuyambira kalekale kuyambira masiku akale. BBE ya Chichewa na tuno amene kutuluka kwake kunalinganizidwa kuyambira kale kuyambira masiku amuyaya. NET kuyamba tuno omwe magwero ake ali kale kwambiri. Mwanjira tikamakamba za Yesu Kristo yeyo ma origins kamene matulukidwa ake magwero ake kutuluka kwake choka mwa Atate ndi chimene chinachitika nthawi zamuyaya. Zinachitika nthawi yosayamba. Ndiye tikawerenga Miyambo 8 verse 22 23 25 30 akutuza fo chomwecho akuti chati Mulungu anali nane poyamba njira yake asanalenge zake zakale, anandiyimika chikhalire chiyambire dziko lisanalengedwe, mapiri asanakhazikike, zitunda zinapangidwa. Ndinabadwa ndinali pambali pake ngati misiri, ndinamsekeresa tsiku ndi tsiku ndi kukondwera pamaso pake nthawi zonse. Yesu Kristo akuti no zitunda zisanakhazikike anatani anabadwa diti nthawi za nthawi. Mwanjira Yesu Kristo anabadwa matulukiro ake ndi anthawi za nthawi, his origins. Tikamanso menepa akutuza ifuna kuti no mapiri asanakhazikisire anabadwa. Mwanjira Yesu solengedwa, Yesu ndi amene akulenga. Apa kunkamba kuti Yesu Kristo ali ngati misiri. Okay, tikamakaza misiri ineyo takhala ndalama nimpeza misiri animangire nyumba. Anthu akamona te akulu ndi mwamanga nyumba abwino mwamanga ndani misiri kumana apereka ma resources kuti nyumba imangire ndani ineyo. Anthu azini anamanga ndineyo. So donato Mulungu analenga kuzera mwa mwana wake. Chifukwa Mulungu anachita kumbala mwanayo, mwana anachita kubadwa choka mwa Mulungu. Tionana kuno akuti Mulungu ndi amene anatani analenga kuzera mwa ndani mwa mwanayo. Chifukwa mwana anachokera mwa Mulungu timana kuti Mulungu ndiye analenga zera mwa mwanayo. Mulungu ndiye mlengi kudzera mwa mwana wake. So ichi chingotonesa ife na ndithu analipo awiri, Atate ndi nani ndi mwana pachiyambipo. Tikaonanso Miyambo 8 verse 12 ine nzeru ndikhala kuchenjera ngati nyumba yanga, ndimapeza kudziwa ndi zolingirira. Tikamaona Miyambo 8 amene akuyankhula amene pa ndi nzeru. Ndiye tikaona 1:8 tikaona 1:1 verse 24 utuza ife nato koma iwo oyitanidwa ndiwo Ayuda ndi Aheleni, Khristu mphamvu ya Mulungu ndi nzeru ya Mulungu. So mfundo yamba ndiyo no Khristu ndi mphamvu ya Mulungu 1, mfundo yachithu ndiyo Khristu ndi nzeru ya ndani ya Mulungu. So tikamakamba za nzeru imene inatuluka ndi kubadwa kwa Mulungu ndi Yesu Kristo amene timampembedza ife. Miyambo 8 akunena kuti ndinali pambali pake ngati misiri, ndinamsekeresa tsiku ndi tsiku ndi kukondwera pamaso pake nthawi zonse. So akuti no ndinali naye pambali pake ngati misiri. Right? Tikaonanso Estere 2 verse 7 ndipo iye adalera Hadasa ndi Estere mwana wamkazi wa atate wake wang'ono popeza iye analibe atate wake kapena amayi, ndi namwaliyo anali wa maonekedwe okoma ndipo okongola, ndipo atamwalira atate wake ndi amayi ake Mordekai anamtenga akhale mwana wake. Now tikaona mawu amene wawa ati ndinali naye pambali pake ngati misiri, ndinamseka tsiku lonse tsiku ndi tsiku ndi kukondwera pamaso pake nthawi zonse. Mwanjira tikamaona amene papa tikutha kuona kunena kuti no Mordekai mafuna tingokamba mawu angapo. Tikaona mu Chizungu Miyambo 8 verse 3 amati as one brought up with him. Tikaona Mordekai Esther 2 verse 7 amakwisa chino mawu omwewo brought up. Mwanjira ina tonana kuti no tikamakaza brought up ndiyo tuno winayo analipo wina asanabwere. Mawu amene tingapeze ndi amene komano muchichamo zimveka bwino tuno Yesu Kristo anakondwera pamaso pa Mulungu nthawi zonse.
ino ndena iphunziro athu ndikukhulupirira tuno lakusangalasani ngazili choncho chonyo subscribe mwangaso like ndithu kuti uthenga uzipitanso kwa anthu ena amene akufufuza zofanana pa YouTube. Amen.